Ini sing duwe barang sing nentok rego. Karena apa? Panjenengan sewu, panjenengan belum bisa memberikan suatu standar hasil pertanian panjenengan itu hasil sing memang dibutuhkan standarnya. Contoh, pari, jalane wong sing pulen, sing rasanya gurih dan lain sebagainya. Jadi kan buatan bapaknya pari. Coba lek saged ngenten. Adole pun gabah, adole beras. Oke, niku mungkin mawon. Bapak ingkang kula hormati, kaitan sing kula mireng nika wau sing diaturne Pak BPL Malul. Pak Malul iki. Ya Allah Pak, nyun sewu kerjane BPL luar biasa mumet. Jane lek umpami nggih, mboten enten pupuk subsidi jenengan gampang nggih Pak. Mboten enten pupuk subsidi jenengan malah suweneng sakjane. Mboten usah bagi. Lho gitu. Petani sumpek, Pak. Tapi sing regane murah. Sing keton. Nah, ngeten iki jenengan mulai enten tanggapan seneng, Pak. Nah, sebenarnya kebutuhan pupuk panjenengan itu yang disebutkan memang benar seperti itu, Pak. Tapi lek panjenengan sing lek nika lek di total kira-kira 1 hektar itu tidak lebih dari 5 kuintal. 4,5 sampai 5 kuintal per hektar. Kira-kira lek jenengan paringi pupuk sak monten ngenten kira-kira jenengan cukup nopo kurang? Kira. Alhamdulillah, berarti sing salah jenengan nopo sing gawe pupuk. Artinya ngeten, Pak, ada beberapa hal panjenengan itu tidak efisien dalam pemberian pupuk. Tidak efisiennya di mana? Pak, untuk membuat tanaman gemuk itu tidak harus jumlah banyak yang jenengan harus berikan, tapi tepat dalam memberikan. Tepatnya ini loh Pak sing angel. Tepatnya ini loh. Contoh, kula mireng sing diaturne, kula sing kenal iki namung Pak Alek kalih Pak Yono. Jadi intine dereng kenal. Jadi sempat ngobrol itu begini. Pak, saya setiap kali tanam timun, saya memberikan pupuk dasar ini adalah pupuk A, B, C, D, E dan sebagainya. Dan notabene di situ ada N, ada P, ada K. Perlu panjenengan ketahui, kalau pupuk dasar berarti sebelum ada tanaman, terus ya, sebelum ada tanaman jenengan berikan pupuk dasar. Padahal riset mengatakan pupuk N, khususnya yang N, kalau dia amonium itu seperti pupuk yang jenengan taburkan mulai urea, ZA, NPK yang ada itu N-nya itu adalah amonium. Itu selama 7 hari dimakan atau tidak dimakan oleh tanaman itu habis, Pak. Kamongko padahal jenengan nek maringi pupuk dasar untuk tanaman, contohnya tanaman hortikultural pun duka timun, semangka dan lain sebagainya, jenengan tebarkan pupuk sampai jenengan tutup itu perlu waktu 1 hari, leres? Leres. Kemudian jenengan bikin lubang untuk tanaman perlu waktu 1 hari, leres? 2 hari pun. Itu pun paling belum rampung ya. Taruhlah 2 hari, ini dicepet nih. Kemudian lek empun jenengan lubang napa dan jenengan tanduri. Kan nunggu dhisik sedina 2 dina, leres? Taruhlah 2 hari. 4 hari. Kemudian tanduran niku lek mancep napa akar niku langsung saged nyedot panganan, Pak. Saged mboten? Mboten. Artinya perlu waktu lagi paling tidak 2 hari. Niku 6 dino. Karek sedino, Pak. Sedino nek entek benan ore N-nya. Artinya pupuk yang jenengan berikan N-nya sudah tidak dipentingkan kalau jenengan pakai pupuk dasar. Jadi jenengan tidak perlu memberikan pupuk dasar yang N. Berarti umpamanya jenengan pakai ZA atau NPK, jenengan N-nya dihilangi berarti sudah berapa pupuk sing jenengan simpan. Artinya beda pakai N sudah berapa anggaran yang harus jenengan simpan. Nah, mboten percaya
jenengan paringi dasaran NPK sing paling apik dhewe atau jenengan paringi ZA sing non subsidi sing regane larang dhewe. Kemudian setelah jenengan tanem mboten usah jenengan kocor kalih sing mboten usah jenengan kocor, kira-kira lemu no mboten? Segera hidup atau enggak? Itu yang pertama. Yang kedua, umpamane mboten usah diparingi pupuk dasar, kalau diparingi pupuk dasar padha-padha dikocore, lemune padha ora. Artinya sing main ini pupuk kocornya. Maksud saya itu. Jadi kebutuhan pupuk ini jenengan sudah memangkas kebutuhan pupuk ini. Inilah yang dikatakan efisien. Kemudian yang kedua, penggunaan pupuk kalium. Pak, pupuk kalium itu fungsinya menghambat energi. Jadi masa pertumbuhan jenengan paringi dhek langsung tuwek, Pak. Modote angel. Berarti pada masa pertumbuhan awal itu tidak butuh namanya kalium. Andai kan butuh kecil banget. Itu bisa jenengan aplikasi, tidak harus jenengan taburkan. Berarti NPK tidak diperlukan. Yang diperlukan itu, yang amat sangat diperlukan di awal itu adalah fosfat. Karena fosfat itu bentuknya granul, perlu waktu untuk mengurai di dalam tanah, teng jero lemah niku, sing akhirnya mengesaken di situ tanaman, makanya diberikan pada saat awal. Itu pentingnya fosfat. Jadi lek jenengan pengen damel sing jenenge pupuk dasar cukup dengan fosfat. Masalahnya fosfat itu dia tidak akan menguap dan dia tidak akan larut. Dia meneng teng riku mawon. Pak, halo. Nek mawon ya cuma. Kula lagi wedi. Terlalu serius. Tegang. Ini kalau contohnya ini adalah tanaman-tanaman hortikultura. Namanya pupuk fosfat itu tidak harus SP36. Banyak pupuk fosfat sing bisa jenengan aplikasikan. Banyak kan merek-merek dagang di pasar kan banyak. Kalau betul jaket nyebut merek siji-siji nih, kalau diseneni Pak Nano. Masalahnya Pak Nano, kalau sebutnya merek itu mungkin kalau dia gak tak bayar, mas nggak repot loh. Jadi seperti itu Pak. Jadi jenengan sudah berapa pupuk sing jenengan buang selama ini? Sama dengan jenengan pada waktu pemupukan jagung, pemupukan tanaman yang lain sama. Pada masa pertumbuhan awal dia tetap tidak membutuhkan namanya kalium. Butuh N tapi bukan pada saat sebelum ditanam, tapi setelah ada tanaman baru jenengan pupuk. Masalahnya N itu begitu kena tanah, kena air dia langsung terurai, keendang segera kudundang segera disedot. Nah karena dereng siap kok jenengan siapi itu terus kira-kira kesugihan jenengan. Dan saya ini riset yang bicara. Jadi bukan artinya awu-awu ojo gawe ngoten. Enggak, ini memang riset yang mengatakan bahwa pada saat fase-fase itu memang seperti itu. Punten jenengan contoh mawon, jenengan paringi urea nggih. Jenengan urea, jenengan dekek teng lemah ngoten mawon. Ilang napa mboten sedina? Nah, dijarne mawon, napa meneh musim udan, Pak. Serasa dikongkon. Melayu dewe. Nah ini loh Pak, sing perlu panjenengan paham. Itu yang pertama. Kemudian berikutnya, saya melihat di beberapa lokasi. Kalau meninggali teng beberapa lokasi teng daerah niki, saya memahami bahwa tanah di sini itu jenisnya itu tanah merah dan berpasir. Kandungan haranya jelas kurus. Oke. Kandungan haranya itu jelas jenis tanah kurus. Jadi dia memang memerlukan hara tambahan dibandingkan panjenengan tanah yang modelnya hitam lempung. Jadi jelas berbeda. Hasil akhirnya pun akan berbeda ini nanti. Contoh jenengan nanam jagung teng mriki kalau teng daerah Sukorno, mereka teng daerah sing tanahnya hitam jelas akan berbeda. Hasilnya pasti akan hasil akhirnya akan menang di sana. Saya tidak mengatakan tanah panjenengan jelek. Mas saya kalau matur tanah panjenengan jelek, kula dosa.
Wong kula gak iso gawe tanah. Bukan jelek, tapi bagaimana cara panjenengan mensikapinya. Yang pertama, karena kurang unsur hara, berarti panjenengan harus nambah unsur hara. Caranya, nggih kompos, Pak. Karena kompos yang terolah itu akan menghasilkan 9 sampai 13% namanya humik acid. Humik acid ini loh yang diserap oleh tanaman karena kadar humusnya tadi. Lu? Terlalu serius. Mohon ngantuk. Kopi ini tunjuk rek tesih. Kalau 2 Rio senang ini ya. Nah, berarti panjenengan harus melakukan itu biar tanah panjenengan menyerupai kalau dengan tanah hitam lempung untuk menyamai hasilnya. Sing dadi masalah kompos iku Mas lek ditaburne ora enek asile. Nggih. Bener. Masalahnya jenengan sakniki jenengan taburne rek kon kaya kimia jelas berbeda. Amat sangat berbeda. Masalahnya dia masuknya pelan-pelan sampai akhir. Sampai dia menjelang panen. Humus niki wau. Tesik kamu tante zaman nenten ukara humus ngeten niku. Mestine Pak PPL kan sering bilang bab humus ngeten niku nggih. Tapi humus ki sing ndi ngeten. Lek teng daerah jenengan humus e entek Pak Punan. Masalahnya jenis tanah. Niku mboten saged ditambahi nggih mboten saged dikurangi. Lek jenengan biarkan saja. Jenengan paringi pupuk kimia nggih begitu diberikan tanaman habis ya habis. Niku jenis tanah model tanah merah berpasir. Itu termasuk tanah kurus. Lek umpamane jenengan jor-joran ket sakniki lek tanah hitam lempung niku butuh pupuk sekitar ngene jenengan nggih cuman 2,5 kental. Perbandingannya seperti itu. Napa arep diterus ngeten terus? Ya alhamdulillah. Kira-kira ndak bangkrut apa meneh nang subsidi? Ya alhamdulillah ngoten. Ya hasil. Harus Bu. Artinya jenengan harus mengembalikan kesuburan tanah. Caranya jenengan paringi kompos. Kompos yang bagaimana? Nyon sewu, kompos itu bukan cuma dari kotoran ternak. Kompos itu macam-macam. Semua proses pelapukan barang hidup, tumbuhan hidup, proses pelapukan, proses pembusukan itu menghasilkan namanya kompos. Mboten kudu tletong, nyon sewu kok tletong. Kotoran ternak. Bukan cuma itu saja. Jenengan rempesan daun-daunan, jenengan fermentasi itu juga jadi kompos. Bahkan limbah pertanian panjenengan, contoh damen, UET timun, tebon jagung dan sebagainya itu bisa olah jadi kompos. Caranya piye? Ya insya Allah mungkin biar ditindaklanjuti oleh Pak PPL. Mau gue bareng-bareng kayak kompos. Niki kula ceritani nggih. Niki kalau di Australia, teknologi di Australia, Pak, teng Australia niku petani satu nanem jagung niku mek 200 hektar. Niku nampung bapake, ibuke, anake loro. Cukup, Pak. Kira-kira nek kon nyampur urea ngoten nutut to mboten? Langkung. Mboten mungkin. Masalahe teng mriku mboten enten sing dodol urea. Teng mriku nggih mboten enten sing dodol NPK. JA juga enggak jualan teng mriku. Gimana? Dia harus dispray lewat atas, pupuknya lewat daun. Bawahnya kompos. Cuman kompos. Lelek jenengan nyawur urea. Pemene jenengan mek wong 4 nyawur urea 200 hektar. Insya Allah, Pak. Kerabuk keng pojokan, mari panen. Nah, ini contoh bahwa sebenarnya tidak harus jenengan taburkan seperti itu. Tidak harus, tapi dengan pemberian kompos. Lihat yang mereka pintar, limbah, warna jagung dipanen jebret, terus mengke dicacah, langsung dikumpulkan sak pojokan nih sawah itu. Lah niku diproses teng mriku. Mengke lek pun mulai dadi kompos, disebar malih teng mriku, teng sawah. Lahannya selalu kompos terus. Lelek jenengan, alah Mas, Wong ribet. Nggih napa nggih? Pakane sapi. Tidak masalah dipakani sapi, tapi
Bekasnya sapi ini kau dibeto malih teng sawah. Nyun sewu jenengan jarene pengen pupuke irit. Lek ngene iki nyalane pupuk pemerintah ora ada protokol nyalane neh. Realitanya seperti itu. Bener ngene iki nyadari napa mboten jenengan? Nggih. Sing klatene leres napa leres? Ayo lah guyu piye? Pakai maknom lah iki. Lah nyatane ngeten iku. Contoh malih zaman Mbah Riyin. Sing pun sepuh paling sepuh sinten iki? Paling tidak sudah bertani di atas 20 tahun. Riyen 20 tahun yang lalu gawe pupuk niku lek gak dipeksa mboten purun gawe. Nggih napa mboten? Sakniki Gawe sing instan ae wis. Insan. riyen mboten usah gawe pupuk ngene iki sae nggih. Sae. Nggih panen to. Usah obat. Nah, Ya artinya sebenarnya lahan panjenengan itu masih bisa diolah seperti itu. Terus lek nandur pari, sakniki diluku, digaru, mecek-mecek, didaut langsung tandur. Nggih, ngeten niku biasanya. Nggih, leres niku. Ngono kok njaluk api. Lek zamane kan didayung riyen nggih. Bagi pacul didayung selama seminggu sampai 2 minggu, diler sampai roto. Suwen, Pak. Dilep-lepne. Pak nyuwun sewu, masalah suwi nopo mboten jenengan tetep nandur pari, tetep peng 3. Mboten mungkin sampai 4 disik-disikan. Jenengan hitung, Bos. Setahun tetep peng 3. Mboten mungkin peng 4. Sak disik-disikan orite. Panane nggih tetep pari. Lho artine nyuwun sewu, sing kula aturaken iki wau, memang kita punya teknologi hari ini yang terbaru. Panjenengan sudah banyak diberikan perkembangan teknologi. Pak, tapi jangan lupa bahwa media ini juga harus ditata. Ini kula kesek ngomong media, kesek ngomong tanah. Dalam mungkin panennya pripun. Biasanya niki mungkin perlu waktu kayak pedagang. Lah coba enak. Mungkin jenengan karek rungot nih. Ngomong. Ya dan ini artinya saya cuma mengingatkan saja. Ada cara yang lebih instan dengan pengembalian unsur hara, dengan cara panjenengan memberikan namanya humik asid secara langsung. Sekarang banyak dijual di pasaran namanya humik asid. Ini buatan merek tapi sebuah bahan namanya asam humus, asam humat. Kalau nggak salah harganya per kilo itu sekitar 150-an. Enten sing dodolan sekitar 90 ada, tergantung. Kalau bisa dibandingkan, kira-kira jenengan nyebar sekilo itu hampir setara dengan jenengan maringi 1 ton kandungan humusnya. Tapi Pak, nyuwun sewu jenengan juga harus ingat, tanah panjenengan juga perlu yang namanya pengikat air, perlu namanya pengikat pupuk, sing kersane lek ditabur biur betendang ilang. Ya yang bisa itu tetap namanya kompos. Biarpun cuma sedikit jenengan harus ngasih, harus tetap memberikan. Tetap. Jadi tidak boleh tidak. Jenengan juga harus memberikan mikroba-mikroba yang hari ini notabene pun mulai langka di tanah. Kalau dulu di tanah itu sekitar 5 tahun yang lalu itu pangkatnya pangkat 10 sampai 11, lek saiki kantun 6. Jadi lek riyen niku 1 miliar sakniki karek 1 juta. Kelong 03. Jumlahe pokoknya saged diitung ngoten. Kan luar biasa niku penurunannya. Luar biasa akeh ilange. Makanya sakniki pupuk fosfat pun contoh, fosfat dengan taburkan di tanah perlu waktu pinten-pinten Pak niku saged ajur. Sampai panen nggih. Si utuh. Masalahnya bakteri pengurang fosfatnya sudah habis. Alhamdulillah nggih berarti. Berarti jenengan nabur fosfat ini mboten enten gunane. Ya utuh terus kok. Lalu pun utuh. Padahal tanaman itu tidak bisa oyot
sing nyerap pupuk niku lek oyot nggih. Nggih. Jenengan ngertos lubange oyot sing saged nyedot niku. Saged ditingali. Mboten nggih. Lah jenengan paling prongkolan sampeyan kira mlebu napa mboten? Lah itu kan perlu diurai dulu sing akhirnya kersane oyot saged nyedot. Lek urea ZA jelas. Dek larut di air, partikelnya langsung kecil, dia saged disedot. HCl mungkin masih bisa. Gimana fosfat? Pecah yang buatan jek merongkol nanti kira nyedot piye carane? Lek kesloloten. Nah, perlu panjenengan berupaya untuk pengembalian namanya bakteri pengurai fosfat tadi. Caranya pripun? Pade. Lek tareng kula warai carane gawe mikroba niku wau. Untuk pengurai niku wau. Tapi biasanya diwarai itu bareng alah penak tuku. Jadi kula heran. Padahal niku jenengan gawe niku lho enggak larang. Blas. Tapi syaratnya aja membuke. Oke, kalau paling besar untuk pengurai N itu jenengan cukup dengan tape. Nggak tekan tape napa Mas ngoten nih. Pokok tape. Golek yang paling murah. Ada tape telo. Tape telo. Jenengan pakai 2 kilo. Kasih air 15 liter ditambah gula 2 kilo. Terus dilarutkan, syaratnya airnya air mentah. Paham? Napa kok gula tambah air mentah? Mengkala air mateng niku mesti jenengan seruput. Masalah enak. Kalau tape. Nah, niku lek jenengan spray kan di kompos, di mumpun mungkin daun-daunan sing tesih seger niku jenengan semprotkan, dia segera membuat jadi kompos. Jadi dia dekomposer. Cukup tape. Jadi itu perlu waktu jenengan 1 minggu. Mungkin lek bendang cepet saiki jangan paling 1 liter. Kira-kira modal pinten niku? Gula sekilo pinten, Pak? 11. Taruhlah 15.000 berarti 30.000 nggih. Tape taruhlah digawe 10.000. Ping loro 20.000, 50.000. Lek banyu berarti 50.000 niku dadi 15 liter. Aku wae beli, Mas. Banyu ojo kuat. Lah banyu aku jenengan ciduk jenengan ngeten. Wong enak. Wong syaratnya banyu mentah. Lek mentah kan mboten mungkin jenengan minum. Minum Pak biasa kula. Ya cek ngeyel itu ya. Ini jangan diminum. Fungsinya benar diminum. Cek ngeyel ya. Tape ambek gula. Itu yang pertama. Kalau pengurai fosfat, jenengan cukup pados gedebok pisan, gedeboknya jangan ares sih. Gedebok pisan jenengan cacah. Umpami jenengan pados tiga cet sing gede, nggih. Jenengan paringi ditumpuk sak-sak diparingi gula, tumpuk sak-sak paringi gula. Gulanya kisaran 2 kilo juga. Dan itu setelah 2 minggu dia badai mimpes jenengan pers ambil airnya tok. Betul saya dicampuri air, masa dicampuri air dia akan kontaminasi. Niku neto. Itu ada bakteri pengurai fosfat. Gula Jawa atau gula merah? Gula Jawa boleh, gula Jawa gula merah. Oh iya kok. Iya, Pak. Gula merah boleh, gula putih boleh, tetes boleh. Intinya di glukosa. Lek kula lebih bagusan pakai gula putih. Syaratnya niku wau, lek damel mboten usah matur buke. Mesti diseneni. Enak. Itu pengurai fosfat. Jadi jenengan aplikasi ini bos, pokoknya jenengan sebar di lahan panjenengan. Yang berikutnya untuk pengurai kalium, panjenengan cukup mencari sepet tapi seperti degan pun seperti kelopo tua. Degan. Nah, boleh yang di boleh degan mesti kata. Dan pendet, jenengan kenceng Toyota. Itu akan keluar untuk pengurai kalium. Larang Pak. Sing larang niku mesti males. Yakin gitu. Panjenengan kalau sudah punya bakteri-bakteri itu, insya Allah target dari pemerintah pemberian pupuk subsidi dengan jumlah itu dalam tempo saat itu juga cukup Pak. Tanaman panjenengan sudah cukup pupuk yang cuma itu saja.
Boten usah ngenteni lama-lama. Anak ini. 550 kilo. Oke. Jadi seperti itu. Pak, halo Pak. Eh, Aku dipilih terus lho Pak Kono. serius. Kopi ada sih? Lek kelas nggih. Ya saya mau. Kaki tomat ya. Pas terus mau ngopi bareng kok. Malah ngopi dhewe-dhewe. Kalian rokokan mboten ono Pak? Iya foto tapi. Niki tesik pupuk ngisor nggih. Sik panjang Pak. Gareng pestisidane nih. Gareng cara nyepray, cara nyemprot. Yo kathah Pak. Itu seminggu tak apa-apa. Napa Pak? Seminggu. Wani pira? Wani pira? Oh, turu gratis. Tak ono Pak. Jenengan saged nyukupi kebutuhane bojo kula. Seminggu gratis ngono apa mek turu tok. Jadi tinggal. Enak jenengan boten enak kula. Oke, lelajengan. Jadi penggunaan pupuk itu bisa jenengan akali dengan cara seperti itu. Saya saran, teng mriki kata sing nanem hortikultura. Kata. Benih, kula mireng kata sing tanam benih Timun. timun nggih. Napa hampir semua? Tidak. Betul. Kalau tanaman timun, kula saran media bawah. Jadi untuk pupuk dasar, kalau ada SP36, jangan pakai SP36. Kalau tidak ada, sekalian nggak usah pakai pupuk dasar. Cukup jenengan pakai humic acid. Mengkira jenengan humic acid itu apa? Jenengan tangkep Pak Alek. Jenengan tangkep Pak Alek. Regane piro? Larang mesti lek Pak Alek. Oke, jadi media awal seperti itu. Kemudian kan ada kalanya ada namanya lahan janda. Napa pun sering. Nah, sering alhamdulillah. Lahan janda sebisanya itu panjenengan lakukan proses namanya fumigasi. Kersane yang namanya bakteri jamur yang tersisa di dalam tanah lahan janda tadi dia mati duluan. Fumigasi itu panjenengan melakukan kayak semacam pengasapan. Tapi sebenarnya bukan pengasapan nggih. Gawe hawa anget teng mriku lah. Itu jenengan bisa pakai dengan kapur tohor. Kertas kapur tohor. Gamping murid, gamping sing dibakar. Gamping biasa. Saya ngecat. Nah, sing biasa nggih ngecat damel bangunan, gamping. Niku jenengan taburkan di lahan sebelum ditutup. Jadi begitu mengke kena air, dia kan ngetokne hawa panas. Dari itu dia akan merambat ke sekitar itu. Niku jenenge bakteri, sing jenenge jamur, bibit-bibit jamur yang dulu dia akan mati. Dia akan mati. Setelah itu siap ditanam. Artinya pada saat perawatan lanjutan jenengan tidak akan menemukan kendala-kendala yang dari tanah. Termasuk gayas. Gayas pun juga akan ikut mati. Masanya gayas itu tempat hidupnya syaratnya 1 gembur, 2 tingkat keasaman tinggi, otomatis lek enten kapur tingkat keasamane rendah. Nanti tumen teng ngisore gamping enten gayas. Mboten enten to. Itu bukti. Kosong. Carane dua gayas niku cukup dengan kapur. Mboten usah gawe pestisida sing aneh-aneh. Tuh, tambah murah kan sak niki. Akhirnya biaya produksi jenengan rendah, hasil meningkat. Nah, lek jenengan sugih kan alhamdulillah tak tawani apa-apa mesti gelem. Sing oli apa lho. Sing oli lah suge kabeh. Oh, pas pola goli. Tumbas alat, Pak. Robot. Iya. Lah sing lakono. Lakoni dhewe. Oke, itu untuk media awal. Kemudian lanjutannya pada saat untuk kocoran. Pak, kalau panjenengan kocoran biasanya dengan menggunakan NPK
bahkan enten sing gawe NPK sing regane luaran, saya kasih resep. Jenengan ben murah, tapi untuk masa pertumbuhan saja sampai menjelang pentil. Menjelang lagi, menjelang pentil. Jangan sampai ataupun pentil. Jenengan cukup pakai urea. Cara bikinnya, urea 5 kilo, jenengan campur air, dilarutkan di air 10 liter. Makanya jenengan tambahi TSP ini 1 liter. Itu mungkin tadinya sekitar 13 atau 14 liter gitu. 14 liter. Lah pemakaiannya 1 liter itu untuk antara 500 sampai 1000 batang. 500 sampai 1000 batang. Jadi itu kebutuhan N-nya akan cukup, fosfatnya juga sudah cukup. Kenapa? Ini di dalamnya ada sodium fosfat. Kenapa kok harus dicampurkan ini, Pak? Urea kalau jenengan campur banyu, N-nya akan menguap. Dia akan hilang. Dengan fosfat ini, N-nya akan diikat oleh fosfat ini. Diikat dengan fosfat ini, yang akhirnya dia tidak akan menguap nitrogennya. Oke, dikunci. Nah, kalau sudah N-nya terkunci, hidrogennya lepas, dia badan badai membuat terbakarnya si tanaman panjenengan. Napa toh Pak, lek jenengan kocor urea langsung itu terbakar. Permasalahannya N-nya itu amonium, itu nyun sewu, paham monggo gak paham wis karep. Itu unsurnya NH3, ada kandungan hidrogen. Hidrogen ini kalau lepas sendirian kena panas dia akan gampang terbakar. Lah niki lho sing garai kobong tanduran. Dari kobong godhong ngeropok ngoten niku wae. Hidrogen niki wae. Niku lek jenengan sumpet, jenengan bakar dor, bledos dor. Dadi bom. Bahan peledak. Nggih, tapi mbok dicoba, Pak. Jadi jenengan ikat seperti itu. Akhirnya boleh hitung-hitungan. Urea non subsidi sekilo pinten? 10.000 umpamanya. Enggak sampai gitu jadi. 2000. Taruhlah dibikin 10.000. 10.000 ping 5 50 tambah niki gini berapa? 90 dibagi 2. Ini kan 2 liter di sini. Dibagi 2. Berarti 45.000. 45 ditambah 50.000. 95.000, ongkos sing ngudel 5.000, jadi 100.000. 100.000 15 liter itu cukup untuk sekitar 7.000 tanaman. Ojo ngomong karise. Itu senengannya ngonyok-ngonyok. Jadi kira-kira lebih irit apa lebih mahal? Irit. Kira-kira tanaman seperempat, tanaman 1.000 atau 2.000 cukup 14 liter ini cukup sampai usia sekitar 25, 3-4 kali kocoran itu cukup untuk sekitar 4.000 tanaman. Kan lumayan. Jaringan gaya KNO piro? Butuh pindah kilo. Nah terus perbedaannya mana? Kalau jenengan pakai KNO, K-nya Pak, kaliumnya itu tidak dibutuhkan oleh tanaman di fase itu, di masa pertumbuhan tadi. Makanya jenengan pakai itu, pertumbuhannya oke, tapi dia akan ada terhentinya. Godongnya benar sakit buedan. Mungkin ada rada makan tebel, hijaunya pekat seperti itu. Mulai jelaskan fungsi kalium itu menghambat energi, nyosok energi lho nggih, mboten makanan. Jadi tenaga sing badene damel munggah niku di mlebete teng buah. Mlebete mengke teng cadangan energi wae teng buah tadi. Itu fungsinya kalium. Lek wae dereng medal, pun jenengan paringi kalium. Terus gunane nopo? Halo Pak, menang terus loh.
Nyaut bener apa? Jadi prosesnya seperti itu. Yang kedua, lebih bagus lagi pada saat tanaman ini berdaun 3 sampai 4, panjenengan paringi sodium fosfat ini. Fungsinya niku ngerangsang perbentukannya akar. Nah, fitrahnya sebuah tanaman, ya, begitu dia tumbuh akar satu di bawah, itu diiringi pasti akan sesuatu di atas. Entah niku daun, entah niku tunas, entah itu bunga, entah itu yang lain. Nek boten percaya, jenengan jebol, jenengan hitung, kaya teng isor ana godhong dhuwur jenengan hitung sitok-sitok. Mengko nek pas padha. Jebuk Mbak. Arep jebuk atau yang bagaimana tetap sama. Jenengan jebol nek ndak percaya. Hitung sitok-sitok, mengko nek padha. Makanya percaya mawon nggih timbang takon gitu. Dan itu memang fitrahnya seperti itu. Pasti diiringi ngeten lho maksudnya. Pasti diiringi. Contoh, jenengan ngertos pohon mangga enten pang telu gede-gede. Nek jenengan jebol bro niku mesti enten oyot gede-gede telu teng mriko nggih. Betulnya jenengan jebol lho. Jadi memang fitrahnya tanaman itu seperti itu. Jadi di atas dengan di bawah itu beriring sama. Nah makanya pada saat berdaun 4 ben akare niku bagus diiringi atas niku jenengan paringi TSP ini biar perakarannya nanti kuat. Jenengan paringi pupuk napa mawon dia akan ditarik. Terus ditambah lagi di dalamnya ini ada namanya sodium. Fungsi sodium niku saged narik umpamane bekas makanan sing rada adoh niku disedot, Pak. Disedot. Contoh sodium itu natrium. Natrium itu contoh kasus niku enten namine natrium klorida. Natrium klorida itu tidak lain adalah garam. Jenengan riyen lek pas zaman alitan kejengklok sikile abuh biasanya diboboki kali ibuke kali bapake kali uyah kali hutan purun kepes masalah sing teng jero niku kesedot kali uyahe wau. Contone niku. Contone. Kayak hutan. Nggih to rumiyin. Iya, asam. Uyah asam tambah minyak sithik biasanya kan ya. Nggih. Padahal aku ora keri kan. Enggak, saya uyah asam. Tak campur tape. Artinya niku memang dia nyedot, fungsinya natrium atau sodium itu dia narik itu tadi. Nah, fungsi dari TSP niki wau niku wau. Terus fosfate karena di sini adalah asam fosfat, umpamine enten sisa pupuk rumiyin sing tidak bisa diserap tanaman, tidak bisa terurai, itu diurai oleh asam fosfat ini. Belum diurai akhirnya pecah dhewe-dhewe, niki disedot malih kalih tanduran. Itu fungsinya. Terus fosfatnya lagi kalau jenengan paringi ini jelas namanya fosfat itu adalah salah satu bahan pembentuk asam amino. Asam amino itu dalam bentuk sel-sel niku wau. Jadi sing gawe bentuk godhong, bentuk napa jenenge batang, bunga dan sebagainya itu adalah asam amino yang dihasilkan oleh fosfat tadi. Sing akhirnya niku mengke karek iseni napa nggih barakane sing yang lain yang ada di dalam tanah termasuk ada mikro, ada N, ada kalium dan sebagainya. Tadi sing iseni niku wau. Niku puriye. Nah, berbeda dengan tanaman, contoh tanaman timun yang sayur. Pokoknya ndadekne kembang saokeh-okehe, pentil saokeh-okehe, insyaallah hasil panjenengan saokeh-okehe. Berarti panjenengan fosfatnya digetno, insyaallah pembentukan pentil lebih sempurna. Kan gak atik kawin kan ngoten. Nah, kalau panjenengan menginginkan Pak untuk tanaman benih apa namanya? Tanaman kawinan sampai kesel. Untuk tanaman kawinan
Jelas karena ini jenengan tuwek nih, otomatis energine niku mlebune teng ngriku sedaya. Untuk pentil sing dhuwur niku otomatis kalah. Nah, panjenengan seharusnya pripun carane membentuk pentil di awal yang bersamaan itu jumlahnya banyak, sing jenengan kawinnya juga banyak. Otomatis mangke jumlah calon buah sing dadi niku juga akan lebih banyak. Ora kesik dereng percaya lah iki iso dadine mek papat. Pasti dia akan lebih bisa lagi. Lek sing ngisor kurang oke, nggih golek sing dhuwur. Wong sing dipureh isine. Lek semakin banyak buah, semakin banyak juga calon biji. Kan ngoten. Ngopi riyen, Pak. Siram, Pak. Ndak titis mana mau nyuntek. Iku. Pun ngantuk dereng? Dereng. Pun kesel? Kula pun rada. Jadi prosesnya seperti itu. Nah, berikutnya setelah menjadi pentil dadi, kalau ini tanaman biji, panjenengan harus menghentikan tumbuh ke atas kalaupun dadi. Nah, jadi panjenengan pada saat buah itu pun model sayur, model sayur, panjenengan mulai pembentukan bijinya yang bernas. Jadi biji yang berkualitas. Nah, biji yang berkualitas ini carane kudu memasukkan energi yang sebanyak-banyaknya. Makanya perlu kalium pada saat itu. Kalau perlu dihentikan dengan namanya hormon absisat. Hormon absisat itu enten teng fungisida sing bahan aktifnya burine zol-zolan. Ngerti? Burine zol-zolan termasuk difenoconazole, propiconazole itu bahan aktifnya. Mereknya biasa nyun sewu barang Pak nggih. Barangane Sekor, barangane apa namanya? Explore dan sebagainya. Nyun sewu teng Sekor ini kan tulisannya ZPT. Nggih. Lek menurut jenengan ZPT niku ZPT sing pripun? Tumbuh. Salah Pak, dia malah mandek. Jadi dia hormon absisat namanya. Absisat itu bukan malah modot tapi malah mandek. Makanya jenengan jangan pakai bahan itu di masa-masa pertumbuhan. Berarti salah ya, Pak. Pokok JPT. Sing kok JPT ini cepet. Justru JPT niku mandek. Jadi bertolak belakang. Kali ZPT kendaraane gip-gipan niku wae. Ono JPT ini. Ono tandurane kaya ateng. Makanya penggunaan fungisida dengan bahan-bahan itu kudune pada masa generatif pun masa pembuahan, jangan pada masa-masa pertumbuhan. Lek masa pertumbuhan jelas, baru wae ngenten wae mudun maneh. Berarti selama ini salah paham gitu. Salah paham. Sing dodol mboten nate jelasne ngeten niku. Care-care kok. Pak Alek mboten nate jelasne ngeten niku. Jan Tadi wis metu ya. Sing penting ayu rek. Hati-hati we Pak Cio. Hati-hati dengan penggunaan seperti itu. Jekan dengan paling teng awal, dia otomatis kon godhongnya ombo sepuntene ganten mesti. Kerdel kuwi kan. Larang kalau. Kita saat ini rada titik-titik paham nggih. Paling kewangsul ya lali. Lah insyaallah mboten. Insyaallah mboten. Oke, kersane wonten Mas Dodi niku sing badhe ndawuhi lek pareng sing sareng-sareng ningali teng lapangan. Pengen sharing monggo teng Mas Dodi mangke. Niku nggih. Jadi pada saat itu, pada saat pun pentil pun mulai sayur niko, jadi dengan aplikasi namanya kalium fosfat ditambah kalih zol-zolan niku wau.
Kamu tan zol-zolan iku mau napa? Sekor. Barakane sekor, barakane explore, barakane yang lain. Testimoni ini wonten no? Benso. Pak Alek, gini Pak Alek mentol mboten Pak? Nggih. Bijine mentol nggih. Tapi nggih mboten mungkin terus bijine walung ya pancen. Ora rada mentek, bobotnya pasti akan tambah. Ya, PP kempes lho. Oh kaya bijine walung mboten dituku mah. Masih ono ndak tahu pes. Jadi artinya itu kan makin badhe nambahi jumlah bobote to Pak. Nek jumlah bobote tambah lumayan nih, regane umpamane regane 300 tambah 3 kilo lumayan 900.000 tapi tetap notane diatur ibuke aja disolet. Nek disolet lagi baten nih 3 kilo lidut. Lidut repot iki. Gitu kok apa le. Oleh tape. Kita pokoknya Nggih, niku sekitar tanaman apa namanya Pak? Telo. Mboten. Hortikultura napa? Timun. Sekitar timun. Jadi timun untuk benih carane jenengan damel seperti itu. Wah, mari ini sing daftar timun kata Pak. Yang habis niki nyon sewu enten rencana tanam napa Pak sing banyak? Lapisan Alit akan napa padi? padi Umum padi nggih. Eh, Nyon sewu kula tak cerita padi. Asal Tawan. tanaman padi, oke. Tawan ngomong timun niku mah. Lek mboten enten sing tanam padi mboten usah dibahas. Oh, kata. Artinya padi niku lek jarene wong-wong niku tandur pari niku paling gampang nggih. Padahal lek kula ngarani tanam padi itu paling sulit. Biasane nggih niku wau bar dipacuk diplupu jebret digaru gautane teko lek sesuk langsung ditandur. Biasane. Terus lek nandur biasane sing tandur niku lek ngecep dijebrok-jerokne ngoten. Yang benar Pak, tanam padi itu jangan lebih dari sak menten iki. Ndak mana lah. 1,5 cm sampai 2 cm. Guling jenengan carne, dia akan naik sendiri. Lek mboten percaya jenengan nate ngertos bekas dautan terus enten sing kecer. Niku tukul ngadeg napa mboten? Niku bukti lho. Artinya biarpun tuh tidur kan dan dia tetap akan naik. Tetap akan naik. Nah, jangan lebih dari 2 cm. Masalahnya lebih lagi, niku mesti akan proses jenengin damel ruas baru sing untuk membentuk akar baru. Niku perlu waktu paling boten seminggu. Makanya tanduran jenengan biasanya bar nandur pari jebret, seminggu neh lagi ngelilir. Dikawit ya. Nggih. Tapi lek pendek langsung lilir, Pak. Niku percaya anak niku luwih cepet timbangane ngenteni seminggu. Pupuke sing jenengan aplikasikan juga sama. Jumlahnya podo tapi jumlahnya anakan beda. Pilih anakan kata apa anak titik? Anak wong arah iku. Jenengan pilih anakan titik yo. Jenengan titeni nggih seksi nggih. Anakane akeh jebol. Tapi tambah rezeki jadi. Nah, biasanya masalahnya dan sing tandur Mas gak gelem lek cetek-cetek. Diroboh. Biasanya sing tandur wah ngene dadak ngene-ngene ngene sing tandur ngeten nggih. Sing ngongkon jenengan apa dhek? Sing bayari jenengan apa sing tandur? Sing tandur meler Wong sing bayari jenengan sing ngatur kok mriko. Lha kok ini sing ngatur jenengan to sing bayari jenengan? Tapi dulu akan nyocot, Pak. Makanya kalau memang buatan turun yang rewel mawon pakai transplanter. Wis kapok niku mengke. Ini lek enten Kayu wis. Oh, jenengan ajukan ke Pak PPL mungkin keluar. Nah, lewat kelompok bisa. Oh, wonten ngoten. Pakai transplanter lek enten sing rewel. Transplanternya saged diukur pasti sak meter.
dimusuhi tukang anu Pak sing enggak Seburu datang. tandur. Ora ini kok gak gelem. Berarti anginnya lek kurun sak meter bener menapa? Apa? Ya. Artinya ya kita berbudidaya, kita melakukan proses pertanian, tapi yang melakukan itu jenengan, buatan jenengan sing diatur orang-orang itu, maksudku. Gara-gara itu. Jadi prosesnya akan lama. Seminggu lumayan Pak, waktu seminggu Pak. Nggih. Jenengan ngertos rumput niku napa sing kaya pari tempel napa lek karep niku? Sing rumput yang kayak padi, itu napa niku? Jagung. Jagungan. Jagung. Jagungan. Jagungan. Rumput jagungan itu jenengan ngertos, ombolane kalih parine gede pundi? Di jagungan. Gede jagungan. Napa? Masalahnya dhek namung nempel. Nggih. Tukul langsung, Pak. Mekar. Dhek mekare luwih cepet. Niku contoh bahwa dia dengan pendek saja cetek mawon dia cepat berkembangnya. Dan saya ini belajar dari lingkungan sekitar ini lho nggih. Mboten usah gawe teori-teori sing tetek bengek. Itu yang mulai awal toh. Kemudian pemupukan pertama. Pemupukan pertama. Sebelum panjenengan pemupukan pertama, sebaiknya jenengan mengolah lahan lek saged. Niki air gampang mboten, Pak? Gampang lah saniki. Oke, masuk pro musim hujan. Musim hujan. Bagaimana panjenengan membuat parit keliling? Perkeduan cuman tetap ditanami. Napa to pure? Kersane sing tengah saged sak. Tanaman itu padi itu sebenarnya tidak butuh air gede pada masa-masa pertumbuhan. Masalahnya napa? Anakan iki lek kecencem toyo, dhek mboten saged jedul. Permasalahannya apa? Dia busuk duluan karena kena air. Kopok njerung Nggih. Kopok. Dhek mboten saged mekar. Kecuali lek banyune macak-macak, iku mungkin dhek gampang mekar. Itu padi. Yang diperlukan apa? Tetep Pak, nitrogen kalih fosfat tidak lain. Tapi karena mungkin pupuk bawahnya mahal, jadi kan pupuk itu harus dari bawah. Jadi bisa lewat atas. Jadi bisa aplikasikan lewat atas. Cuman karek males kamu buatan dengan gendong tangki. Tapi biasanya yang mriki niku wah semprot bolak-balik, wah jagoan ya kan kadang-kadang. Mateng menau. Penake warung e. Biyen iki jane mawon enten sing awak. Biyen. Itu perlunya cuma nitrogen sama fosfat, belum kalium. Nah, biasanya lek pun mapak anak, nggih, jenengan biasanya santai-santai nih, leres. Lek pun mapak, wah tanduranku mapak. Lek teng sawah sarungan, kadang-kadang nggawa sandal. Sabun. Nggih. Mek ngubengi galengan tok. Wayem wis mapak anak. Padahal waktu itu waktu-waktu paling dibutuhkan panjenengan aplikasi. Pada saat mata anak itu proses pembentukan calon biji. Itu perlu-perlunya namanya fosfat. Jadi kan kudu nyemprot namanya fosfat. Lek mboten jenengan paringi fosfat banyak, otomatis bulir padinya juga tidak akan banyak. Makanya lek enten winih, oh ini potensinya per malai itu jumlahnya sekitar 300 bulir. Bosok jenengan tandur, nyapa kok mek 100 selawi, mek 150. Nggih. Nanti gitu. Permasalahannya gini kok pas mapak anak jenengan sarungan kali sandalan nang sawah. Padahal wayahe aktif-aktifnya. Begitu mata anak panjenengan paringi fosfat, dia calon napa? Calon gabahe niku pun enten, baru jenengan gawe dawane si rumah calon malai tadi pas meteng nom. Niku jenengan gawe sak dawa-dawane. Tuh, waktu niku waktune pendek, Pak. Niku panjenengan paringi GA, gib-giban pil modot niku. Mpun gawe sing ngendhet tadi. Nah, lek ampun ngeten pas meteng tuwek ngendeng-ngendeng nika njenengan paringi kalium.
kalium fosfat. Biar apa? Nanti proses pengisian calon bulir padinya. Begitu ngobrol, bro, setelah sirup kan enten serbuke toh. Setelah penyerbukan baru panjenengan paringi sing zol-zolan tadi untuk antisipasi jamur yang ada di malai biar mengke merusuh, ditambah lagi kalium lagi di situ. Mengke mesti mentek merisi, mengke gabai berasi gila. Mulai mapak sampai jebul niku kira-kira waktunya namung pinten, Pak? Paling tidak waktunya 2 minggu. Mulai mapak anak sampai bron. Niku 3 kali kegiatan yang harus dilakukan tanpa harus terlewatkan. Niku lek jenengan pengen damel wae jenengan banyak Kebandung. sing dadi masalah Mas engko lek abot-abot engko ambruk. Carane Pak kesane ndak ambruk. Tari niku lek jejeg ngeten kalih sing miring ngeten kuat pundi? Jejak. Kuat sing miring, Pak. Masalahe ngenten mengke. Nyilang. Oh, tekok-tekok. Nggih. Jadi lek mekar ngenten itu dia lebih kuat roboh, tahan roboh daripada sing lurus ngenten. Kecuali badai nggih. Lek jenenge badai pun diomong, Pentil muter. pun malih pantun. Wong wit pelem nggih roboh. Artinya dia akan lebih kuat. Caranya pripun? Jarak tanam jenengan tata. Jangan terlalu keras. Terus anakan jenengan tanam pada usia jangan terlalu tua. Halo? Umur pinten biasanya? 25 kene. 25. 25 mending asalkan lek nandur cetek. Yang bagus itu umur 14, Pak. Bagus lagi 9 hari. Sudah belum ditundur. Daud apa Loh, caranya betul sampai Daud. Diulurno mana? Jenengan ngenten langsung kakek transplanter. Nggak usah di Daud. Dan Pak itu teknologi yang jenengan bisa. Jadi insya Allah dengan pola-pola yang jenengan lakukan tadi akan ada penambahan hasil gitu loh. Terus padi jenengan gabah panjenengan itu gabah yang berkualitas. Lek umpami pedagang nggak mau beli jenengan selain dhewe dodol beras lebih mahal. Terus mboten usah kuwatir mengke gak payu mboten enten ceritane mboten doyan beras. Mboten enten. Pasti laku lek beras. Nggih. Cakung lah gue. Ada kalau boleh udah ditandur. Elah, enggak berase paling ya rada cutek-cutek. Gak percaya aku. Nah, sing dadi masalah ada beberapa hal permasalahan padi. Yang pertama jelas irikularia atau blas. Kata nggih? Nggih. Yang kedua biasanya ada namanya sundep. Yang ketiga ada namanya Mati gulu. potong leher. Potong leher. Oke. Ada namanya mereng. Oke. Dan lain-lain. Sing paling dominan 4 nih. Yang pertama blas. Nggih, melaras. Blas niku sing ambles sik alit-alit kuning. Ajeng wonten angel. Kuning. Nggih. Biasanya sing kula ngertosi sarannya niku anu sawuran dolomit. Yo, kula ngesakne Pak jenengan nabur dolomit. Sebenarnya yang paling benar itu tidak begitu. Jadi mulai olah lahan pertama. Kenapa kok terjadi blas? Blas itu jamur. Jamur itu disebabkan karena ada bibit jamur. Jamur itu suka di tempat asam dan lembab. Asam itu akan timbul. Yang asam itu bukan asam di tanah, tapi asam di batang. Timbul asam karena pada saat jenengan ngolah lahan terjadi proses pembusukan pun jenengan tanduri. Pak, lek proses pembusukan itu otomatis timbul asam. Lek asam otomatis mungkin iku metu gampang tukul. Caranya satu-satunya nggih panjenengan harus matikan dulu namanya
jamurnya. Tapi jamur niku mboten gampang mati kalau tidak jenengan sterilkan dulu atau netralkan dulu lahannya. Carane, lek jenengan paringi dolomit itu perlu waktu 1 minggu. Lebih cepat jenengan semprot sing barang-barang sing sepet. Salah satunya jenengan golek sabun, jenengan cor toyo, banyune disat, jenengan semprot ning lemah. Dia akan cepat kembali ke basah. Sing akhirnya jamur ini kau gampang stres, akhirnya jenengan semprot jenenge fungisida, langsung mati. Carane ngenten niku wau. Kira-kira lek gotong sabun paling ya gak sampai sekilo. Tapi lek gotong dulu gitu jenenge ngerong sabun. Terus efeknya tetek melek. Putih kabeh. Sabun pokoknya berbusa. Sabun ki. Wah, lah iki. Paling nggak boleh lah. Jenengan sing gampang lek gampang untuk seperti itu jenengan pakai ya sing gampang cuci. Mama lemon. Enggak, bukan. Sing serbuk Rinso. mawon. Oh iya, rinso. Jenengan cor toyo semakin banyak semakin bagus. Tapi nggih pun lek seprapat jenengan gawe 10 kilo ya jangan. Niku kakean. Paling seprapat butuh 1 kilo cukup lah. Habis itu jarak sehari langsung jenengan spray namanya fungisidanya. Lah langsung jenengan spray fungisidanya tok itu perlu waktu, mungkin 2 kali 3 kali. Kesenangan sing dodol obat, padahal ada dodol obat ya. Terus jadi iku Kan nggih mboten napa-napa, Pak. Kersane jenengan iri tapi mesti tuku kan. Artinya jenengan cukup dengan melakukan itu saja. Sekali aplikasi selesai, Pak. Tapi ingat, lepon ngenten niku mboten jangan tidak diberi makanan. Tetap harus diberikan pupuk. Pupuknya harus tetap diberikan. Jangan tidak diberikan. Ambles dikai pupuk tambah ambles. Iya, kalau posisinya niku pun nglaras jenengan paringi tambah kobong dia sing klaras niku wau. Bosok. Tapi yang hidup tetap hidup. Lek dak jenengan paring makanan dia tidak akan segera pulih. Umpamine jenengan niku kena pilek pilek kan bener doyan manggil. Terus bener jenengan turuti mboten samam. Kapan warase kan? Artinya tetap perlu niku. Biasanya ngomong ojo mbok pupukku malah saya nemen. Ya artinya tetap dipupuk tapi tetap harus diaplikasikan niku wau. Kersane kule niku blas. Biasane lek awalan sudah kena blas ada potensi sing jenenge ketok bulu. Masalahnya jamurnya sama. Itu penyebabnya sama antara ambles kali ketok bulu. Begitu. Ngomong pari kira wen kalau ngomong retimun ya dawa pari. Menurut jare nang pari penak. Ketok bulu. Jadi sama. Begitu lek awalan sudah kena blas ambles niku wau, sesegera mungkin sebelum jebul meteng tuwek segera mungkin panjenengan aplikasi namanya fungisida tapi yang sistemik untuk mengawal itu semua. Oke, berarti blas potong leher sampun. Sekarang wereng. Nah, wereng itu timbul karena satu tetap namanya asam, kedua lembab. Caranya untuk mengantisipasi itu pripun caranya gak gaya asam juga tidak bikin lembab. Pun niku tok mawon. Namanya wereng itu pasti tempatnya di bawah, Pak. Lek tepung atas, punten dhuwur niku berarti dia siap untuk pergi. Malah aman lek punten dhuwur. Lek sik teng ngisor niku sing berbahaya. Kudune jenengan blebek toya pisan rada sak tenggak. Ngelek ngalih. Timbangane nyemprot sakake. Tapi jangan sampai enten sing ngomong dikai solar engko ben munggah. Jangan, Pak. Pasti dia mati tapi sak tandurane. Lah pripun wong pari dikai solar? Tepun di parane lek mboten mati. Ya tapi dia tetap mati pada mati.
Jadi janganlah pakai solar, tapi minimal berarti panjenengan bisa juga pakai deterjen tadi. Yang jelas selama panjenengan itu membuat ruang untuk sirkulasinya dapat, insya Allah dia tidak akan tenang hidup di situ. Itu orang. Obatnya sebenarnya jenengan pakai yang bau-bauan, yang berbau menyengat ngoten mawon. Tapi syaratnya yang jenengan pakai bau menyengat, gak bae mengke mboten usah dibeto langsung dol kabeh. Masalah ini kelate banget Pak. Niku lek diselep niku tesih enten sisa teng beras. Lek jenengan dahar berarti jenengan nak dahar sing jenenge obat niku. Itu yang berbahaya. Lek jenengan dol terserah mengke sing jenengan ngengeh lah seberapa sing sajane mungkin badan damel obat. Obat yang berbau, bau yang menyengat dan awet itu pasti akan nempel dan dia awet di situ. Niku lek pun jenengan damel niku hindari dahar sing jenengan tanam. Hindari. Nene lompok. Dijual saja. Terus yang terakhir nika wau nama Pak? Wareng. Wah, kakak sebut tikus. Belas, potong leher, wareng, sundep. Nah, untuk nanggulangi sundep itu sebenarnya gampang. Sundep niku lek posisine tesik usia pendek, usia di bawah 1 bulan, jenengan ndak usah khawatir. Lek kenging sundep, jiarne wae. Masane jenengan obat sak pinten monggane teng jero. Selama ini saya belum pernah dengar namanya obat ulat yang sistemiknya paling hebat. Lek mahal ya. Jenengan jarne mawon. Masalah lek niku bungkus niku dia tetap pupusnya tesik muda. Selama dia belum nyampe di calon buah. Insya Allah di bawah 1 bulan belum nyampe di calon buah. Jenengan jarne mawon. Dia mesti ngentung mandek dewi. Ulat itu kan ada masa hidupnya toh. Kalau ulat ini paling sekitar 2 minggu dia selesai. Jenengan jarne mawon. Betul usah diobat sisa. Lek sundep lho nggih. Tapi bahaya apabila sundep itu nyerang pada saat sekitar niku pun mulai mapak. Mulai mapak niku lek nemu sundep nggih jenengan segera. Nah, pada saat mapak niku panjenengan ngamati di lahan. Mengke lek enten endoke sundep ngertos nggih? Mboten. Sing enten gamete niku lho Pak, sing enten napa? Lilik. Kados jaring-jaring ndoke niku ngertos nggih? Niku jenengan semproten sampai klomo mboten bakalan niku badhe enten sing ngomong ngopior nendok ngapusi. Masalahnya dhek niku dilapisi lapisan lilin mboten mungkin iso mlebu. Niku matine jenengan bakar apa jenengan godhog napa diceplok niku mati. Niku carane lek enten ngenten niku jenengan petik satu dibawa pulang. Jenengan parene teng gelas ngenten niku. Biasane ngendoke bareng Pak ngenten niku. Lah jenengan parene teng gelas ngenten iki kalih diamati. Biasanya netese niku mulai sore sampai pagi. Jenengan tingali selama pagi hari subuh dhek netes agak gendong tagi nyemprot teng sawah. Niku dereng mlebu posisine. Dereng mlebu teng jero napa namine? Tanah teng jerone batang tadi. Niku dereng mlebu. Jadi pas saat itu segera dengan semprot insya Allah dia bisa langsung mati. Niku nyemprotnya cukup sipermetrin mati Pak. Kelasnya risotin, kelasnya mati. Lek kena lagi. Lah makanya pada saat itu jenengan dipetik sing enten ndoke dipetik, dibawa pulang. Lah niku netes berarti teng sawah nggih netes bareng niku. Mangke. Nah, lek pun netes pagi hari jenengan tinggal kok wis mulai enek ulere, kek ndang gendong tagi teng sawah langsung semprot. Begitu enten jenengan mundhok dipareng teng mriki jenengan langsung tumbas obat.
Obatnya mboten sing larang-larang, lek ngen kula larang. Kula nggih gadah obat uler Pak, tapi larang mboten sah damel niku. Jadi damel sipermetrin mawon, murah-murahan. Kan teman sipermetrin kan sekitar 50.000 per setengah liter ya, kita tanduran setengah cukup lah. Nah ini kan lebih murah nggak maksud kula. Daripada golek sing opo jenenge sing kae sing regane 250. golek 200 dituku lho heran kula. Enggak lego. Lek kula lek gak panen gak lego, Pak. Iku nggih. Jadi sebenarnya panjenengan berbudidaya itu tidak harus mahal, tapi jenengan jeli. Jenengan harus bisa mengarah ke situ tadi. Kula kinten niku mawon nggih, Pak. Nggih, mumpun kata-kata jenengan paling mungkin ya lali. Nah, itu wekdal insyaallah mangke badhe